Ahee, namukela kambe ka Master Xitsonga analyst. Channel. Yeah, of course, namuntlha hi ta hi kha hi hosi ngome Mr. Post big fan. Ku nga va mani handle ka Assurance. Then of course loyi hi nga ta hi kha hi n'wi linka na event ya Rocket Live, and also of course hi va linka na Benny Mayengani. So previously mi nga ma hleketa of course hi fike hi endla e video laha hi nga fika hi kombisa ku hey ku na e big fan ya hosi ngome Mr. Post yi nga kwata strong, hikuva of course hosi ngome Mr. Post a nga invitiwa ka Rocket Live event, laha swa hi expecta ku fika ku invitiwa Mr. Post ku Benny Mayengani i repeat kambirhi hi ku landzelelana ma yona mhaka leyiwa. So however, hey, hi na mahungu yo saseka to Benny Mayengani fans na Rocket Live. Hi tlhela hi va hi na mahungu yo biha eka ti-fans ta hosi ngome Mr. Post. So ku endleka yini Master T, na loko ni ya nghena ka akhawunti ya yena Assurance, I was just like randomly checking very ku WhatsApp, ni fika ni vona a postini a fika tsala ku 19 April update. Leswi ni nga fika ni vona swona at first, loko ni fika ni pfula ti-images ni fika ni swona ku i fika vekela xifaniso xa le edan'wini very ku nga ndhawu leyi of course Rocket Live va va endla ku event ya vona la nga invite Benny Mayengani very. So even though of course hi nghena hi twa ku hungu ra kho ri yimise ku yini, i fika tsala ku hi mayelana na siku ra ti-19 ta April ni vona swi fanerile ku mi hundzisa lana. Mi nga ma hleketa of course na yena a lava ku endla an event kwale ka makuleke very. So the main intention of course a ku ri ku va of course a sabotaja event leyi nga ta kha yi humelela of course le edan'wini leyi ku na Benny Mayengani. Hopefully you understand it. Yona linki ta ni vekela on top comment ku va mi kota ku twisisa the context hinkwaswo everything, but hi yona summary ya ku yaleyo. Even then a continue a tsala ku endzhaku ka loko ni postile leswaku ku ta va na dabi ka makuleke lana a ni kunguhata ku mi tisela Mr. Post na swin'wana swa swiyimbeleri, ni ve ni kuma ti-calls na ti-message for support, ni tlhela ni kuma call kusuka ka wun'wana wa vandla ra MK lana a tsakelaka ku ni pfuna hi swa timali ku humelerisa norho lowu. Guys, hi mpela guys, hi mpela ku ha peace. So swi loko se swilo leswi a swi sa hi mpela sa ku a swi tlhela swi fambisana na tipolotiki, loko zo nghena munhu wa tipolotiki ku nga ri just in general a businessman ni. Swi vula swin'wana guys, swi vula swin'wana. So mina I was shocked ku swi ku nghena vanhu va MK manjeni, as you can see kwalano. So swi loko timhaka ta timali a swi nga ta hlupha ni ku very a swi tori tipolotiki ti na mali very ni ku mina okay. Endlela tlhela kombisa ku va ni tshembisile leswi landzelaka of course vula leyi n'wana wa vandla of course ra MK a va n'wi tshembisile of course stage and sound for free, ku ni bukela tour ya ti-new trending artist xikan'we no ni pfuna ku fikisa phosa ka makuleke. As you can see, so a yi ri serious mhaka ko, as you can see sa ku tena sponsor manjeni tani swi ni swi vona kwalano ku ya se hayi mhaka yi yimi njhani a ku ya ku hiseni le ka makuleke leyi. Mara ni vona swi nga ri na vutlhari kumbe mano lama ringaneke loko ni endla event hi siku leri va le edan'wini Lifestyle Resort va nga ta hosta tigig yo karhi. Okay, so leswi nga kombisa swo se ku hi yena i ri ku hi logic ya ene i voni swi nga ha make sense. So hi ri Master T, well tanihileswi hina vo Master T hi kha hi vula ku loko yi suka yi suke, mina ku leswi ni nga ta a ni sandzini very eka previous video mi nga mi swi twini, because hi ku vona ka mina ko very mavonelo ya hambana. Ni swi vona ku hi kha hi hambana hi mavonelo ka mhaka leyi very Mr. Post mina ni vona a va nga treatiwanga fairly, so a ku fika ku ve na ti-agreement ta kahle very ku va ku ri yena this time around ku va va kha va cincana swi va kahle mavona mhaka leyiwa. So ku very ku vanhu vo tala va kha va commentana ni vona kha va kombisa ku ya Rocky ya na ndlela ya yena a nga buka the way he wants, leswi of course a kha swi repeated and stuff like that. But guys, you need to understand ku hi fike hi swi languta from a fair point of view. Hikuva na a ngo va swi fana na xitichi like maybe vula hi ku fana na xitichi xa hina xi swi tiva ku va vheta va buke phosa ntsena, luwa ku va munhu an individual loyi a hi hleketa ku i fika va a ri fair and stuff like that. Ma yona mhaka leyi ni na vuxaka lebyikulu na vurhangeri bya resort laha ni nga laviku ku pfumela enga ni ti rhambela vanhu lavantshwa.
hi December a va tinyikerile ku ni lomba baki leswaku ni phusha business ra mina handle ko va va vuyeriwa hi nchumu leswi of course a nga fika kombisa swona kwalano. So if that's the case loko a nga yi hlangi kahle in terms of ku va a initiate nyimpi ya vhele loko ku ri i vanhu lava forse a va tirhisana before na resort swi hlanganisitele because obviously resort na yona of course yi va yi kha yi contribute ka the event leyi taka ya rocket ku na ti-agreements to karhi ya vuyeriwa na yona i ndhawu liya ma yi vona mhaka leyiwa. So ku hita ka question leyo i chava yini misa lo Master T leswi hlamuleni kwani swi va kombisa ku a no chava mani kumbe ni nga va ni xungetiwile hi munhu wo karhi ni lo vona swi fanerile ku ka ni nga onhi vuxaka byo karhi hi mhaka ku lava ku ti tsakisa no lava ku kwatisa vanhu vo karhi leswi a nga tsala swo kwalano so reason yaleyo a nga xungetiwangi ku hava munhu a nga n'wi chaviseta ku hi ye leswi a nga kuma a ku na munhu a nga n'wi chaviseta. So mirini ngune guys I'm giving you an opportunity. Do you believe the statement? That's sweswo mina. Yeah, and then he continued and wrote, se swi nga leswi ni nge onhi vuxaka lebyi ni nga na byona na Bali Warren sure ku Bali Warren va fambisana edan'wini I guess or owner manager something like that. Kambe ke xi vona ka ha ri xin'we nyimpi yo mi tisela phosa yi ya emahlweni a ka ha ri nyimpi insurance a ka ha ri nyimpi sweswi a ka ha ri nyimpi swi hindzile hi ku xitatimende xa na hi loko xi twini. In other words guys is basically trying to say ku a nge hi endli event liya hi ti 19 a nga ha sabotage mara Mr Post wa ha ta n'wi yisa kwale ka Makuleke mara siku ta u nga ha ri nyimpi a ka ha ri dabe ya nchumu. Yes Mr Post a nga yisiwa and there is no problem with that mara siku ta ku nga ha ri nyimpi. So loko a swi classify as a ha kombisa ku ta ka ha ri nyimpi swi va kha swi nga make sense na mhaka leyi siku ta ku nga ha ri nyimpi ku to va ku va ndlela yo a fika a n'wi hisa leyo swi ya va kahle. So hi ngo vula ku va xivono sweswi a ka ha ri xilo lexi ngo hi ngo i nyimpi a nga swi classifyanga kahle laha ku va xivono lexi a nga na xona xo a yisa hosi ngo Mr Post leyi on a problem very hence sweswi a ka ha zi ka ha ri nyimpi ya nchumu ma yi vona mhaka leyiwa. Endlela ya kombisa ku ni ta mi tivisa siku tanihileswi se na vapfuneti va nga kona inkomu a ku wa ti-fish as you can see leswi nga fika kombisa swona. So okay nga ti ku vapfuni va lava va ha ta tlhela va ha pfumelana because swi komba na ku na vona ideology ya vona of course vapfuni va kona a ku va va onha na vona hi ku the first principle leyi fike hi languta i ku laha loko swilo leswi ndiva a ku ri ku fike ku sabotajiwa so loko na vona I'm sure va pfuna ku a va sapota swilo swo fike ku sabotajiwa and stuff like that vona mhaka leyiwa. So hi sweswo guys ni nga se rivali ni vona ti-big fans ti na mavonelo yo hambana laha because I also saw Soligeza Nugeri loyi a nga duma hi tiva ku yena vhele hina hi fike hi vona a fika tsala ku swi nga sounda bad hi ku ingaku hi mina ni nga negative ni ri one. My brother, business is competition and if I'm an opportunity, once you get both of it at the same time, use it. Leswi nga fika kombisa swona. Friendship ya hela na yona and then loko mi lava ku endla ku va late. Sometimes Xikwembu a xi endli hi ndlela leyi hina hi nga hleketa hi yona kambe chance xa hi nyika and vanhu ku hi pfuna xa va tisa as you can see kwala. Hence mina loko ku hi leswi swi langutisa xiswona laha tanihi swi ni nga vona ku munhu loyi a MK idea a ku ri ku na hi fika a sabotage so swi endla mi kuma ku a nga ha support next time ma yona mhaka leyi. So maybe a nga kuma van'wana lava nga of course va nga ta va va kha support but next time swi endla a nga ha support hi ku hi fike hi twisa even ku i ncini ya xi endla ku na ti-artist kha ti tinyikela hi ku mi swi vona ka tin'wana na ti-post akhe hi kombisa ku kha ti tinyikela na tona okay. And then they continued and wrote problem ya hina we choose friendship than success. Ka competition Kaizer na Khoza va phikizana hi ku xava mutlangu un'we kambe friendship a yi fi. Once you get the opportunity to grow up just accept it i matimba ya Xikwembu. Sorry if ni hume mhakeni leswi Soligezana of course a nga fika kombisa swona. On overall ni ku chenga ti-comments vo tala ni vona va kha va support laha va vona ku ri mhaka ya kahle. So ni ngo mi ta mi comment kwala mi swi vona ni langu ti-big I mean defense ngopfu ta hosi ngo Mr Boss va comment ku vona va ri mi vona xi njhani n'wina.
then hi yin'wana leyi ni nga yi vona leyi nga fika yi tsala ku wika leyi nga fika yi tsariwa hi Bygate, as you can see kwalano. And then I think I also saw another one ko timbirhi ntsena leti nga fika ti va ti ri yi negative na leyi yi nga fika yi tsariwa hi xihluke kwalano a fika tsala ku gwala and stuff like that. So hi leswo guys, comment mi vonisa ku hi mhaka leyi ku vona ka n'wina hikuva hayi a ka ha sapota G ngopfu First Time Mr Post mi ri yini n'wina hi swona hi leswo loko ku ri amukeza subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe.